Qidam meunafikan adam sabé, baqa meunafikan adam lahé. Ya, Allah tak ada permulaan dan Allah tiada kesudahan. Lagi yang bersalahan bagi segala yang lainnya, mukhalafatuhu lil hawadis, menyalahi Allah bagi segala yang baru, artinya bersalahan hakikatnya. Maka sama pada nama itu tidak jadi cedera. Sama pada sebutan hana jeuet keu cedera. Nya, lagi yang kekal ia. Ha, ka lheueh bunoe. Ha, dan fana tiap-tiap barang yang lain daripadanya, daripada sekalian makhluk. Artinya semua makhluk, ha, sah fana. Semua makhluk itu sah binasa. Sah binasa. Waqi'nya, waqi' jih hana mandum geupeubinasa. Na oleh Allah lheueh geupeugét geuabadikan. Maka watée tiupan sangkakala nyang peurtama, na makhluk nyang hana geupeubinasa, itu waqi'. Adapun huköm, mamandum hak binasa. Kullu syai'in halikun. Tiap sesuatu daripada makhluk itu binasa. Artinya, hak binasa, sah binasanya. Kalaupun waqi' Allah hana geupeubinasa. Bak kejadian. Bak kejadian na makhluk nyang hana geupeubinasa. Ha, syurga, nuraka, aras, kursi, loh, kalam, hana geupeubinasa. Ya, bak watée tiupan sangkakala nyang peurtama, nyan makhluk nyan padum-padum boh hana geupeubinasa oleh Allah. Kon hanjeuet binasa, tapi tidak dibinasakan. Itu waqi'. Ya, huköm mamandum sah binasa. Waqi' jih, ya, na nyang hana geupeubinasa. Hukömnya, ureuëng taat jeuet geupasoe lam nuraka, kafé nyang maksiet sah geupasoe dalam syurga. Itu huköm waqi', waqi' hana barang. Keujadian hana barang. Nyang kafé teutap lam nuraka. Hana peue preh geupeutamong syurga, hana. Hukömnya sah geupeutamong, sah. Keujadiannya na nyang geupeutamong, meutikhan tan. Nyan ban. Bacut, Abi. Kiban. Membawa bangai dekat pertanyaan. Bunoe bak sifeut qadim Allah Taala. Hana awai, hana akhé. Hana lagoe ayat geupeugah. Ya, na goe lam Quran, "Huwal awwalu wal akhiru." Ya, okey. Allah itu yang awai dan Allah itu yang akhé. Apa makna awai? Kon makna awai na awai. Makna Allah yang awai, Allah telah sedia adanya sebelum makhluk ini ada. Makna Allah itu yang akhé, Allah tetap ada setelah makhluk ini tiada. Ha, bak nai. Ka pulom. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul aminu al-muballighu kullama umira bitablighihi mir rabbil alamina. Dan naik saksi aku, artinya yakin aku seyakin-yakinnya, bahwa Nabi Muhammad itu hamba Allah. Nabi Muhammad, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, dia itu seorang nabi. Dan dia itu seorang hamba. Maka ureuëng silap peugah Muhammad kon makhluk. Ureuëng silap jipeugah Muhammad kon makhluk. Ya, meunyoe hana silap, hai peugah. Muhammad itu hamba Allah. Kalau hamba Allah itu makhluk Allah. Muhammad itu nabi, nabi itu seorang manusia yang lelaki, yang merdeka, yang sempurna pada masanya, yang dikirim Allah kepadanya suatu syariat untuk dirinya. Meunyoe meunan, Muhammad itu manusia karena dia nabi. Seorang manusia yang dia itu lelaki, peugah Muhammad kon manusia, ilap na. Ya, salah. Salah. Muhammad itu makhluk. Tubuhnya itu makhluk, ruhnya juga makhluk. Awwalu ma khalaqallahu ruhi, nuri. Awai barang yang geuciptakan oleh Allah itu nur lôn. Maknanya ruh lôn. Ha, awai barang yang Allah peujeuet nur lôn. Meunyoe meunan nur Muhammad makhluk Allah. Ya. Ka, peugah kon makhluk Allah salah. Ya, bisa-bisa membawa kepada, ya, jeuet kafé. Ya, meunyoe jiiktikeuet nyan Tuhan. Ma kadang geupeutakzim sagai kadang di. Adak takzim keu peumeunan bahasa. Kon keu Tuhan, cuma geupeutakzim sagai, geupeumulia that. Nyang keu kiban geukheun? Teuka peumulia that kiban geukheun Tuhan. Ya, nyan ka salah. Salah takzim. Nyan ka lagée awak Nasrani takzim Nabi Isa. Ha, salah han. Nyan ban. Ka. Muhammad itu hambanya Allah. Ya, gobnyan hamba. Apa itu hamba? Hamba itu orang yang selalu bersifat dengan ubudiyah. Meunyoe hana meusifeuet ngon ubudiyah, pane takheun hamba, hana takheun abdun. Bersifat dengan ubudiyah, bersifat dengan ibadah, baru takheun dia itu abdun. Meunyoe meunan, sifat abdun itu sifat sangat-sangat mulia. Sifat yang sangat mulia. Karenanya, oleh Allah menyebutkan di Quran terhadap nabinya abdun, asra bi abdihi, anzala ala abdihi. Ya, di abdun sebut. Abdun itu sifat mulia. Orang yang selalu bersifat dengan ubudiyah, orang yang selalu memperhambakan dirinya kepada Allah dengan perkataannya, dengan perbuatannya, dengan hatinya. Nyan Muhammad. Dan pesuruhnya, pesuruh Allah, Rasul. Ha, Rasul. Ha, manusia yang dibangkitkan oleh Allah, dikirim kepadanya suatu risalah, suatu syariat, kemudian disuruh akannya menyampaikan kepada umat. Ya, Muhammad itu rasul, Muhammad itu nabi, Muhammad itu juga rasul. Seorang manusia yang merdeka, yang lelaki, yang dibangkit oleh Allah akannya, dikirim kepadanya syariat, diperintahkannya untuk menyampaikannya kepada umat. Nyan ban. Yang benar ia Muhammad itu manusia yang benar. Maka apa yang disampaikan oleh Nabi wajib diyakinkan. Ya, Rasul itu wajib benar. Maka hana perkataan Rasul yang bohong. Perkataan Rasul itu, perbuatan Rasul itu, ikrar Rasul itu dinamakan dengan hadis. Meunyoe meunan semua hadis Rasul itu benar. Kalau semua hadis benar, kenapa ada hadis itu maudhu? Kenapa ada hadis itu makdzub? Kenapa ada hadis itu matruk? Pakon cit na hadis laéh, hadis hasan, hadis sahih. Padahai mamandum tutoe Nabi sahih, mamandum tutoe Nabi beutôi, mamandum buet Nabi beutôi, mamandum ikrar Nabi beutôi. Ha, pakon cit na hadis sulét, hadis makdzub, pakon cit na hadis maudhu, pakon cit na hadis laéh. Ha, kiban? Ha, maudhu, makdzub, dhaif, hasan. Ya, pakon na atra nyan? Meunyoe itanyoe hana tameurumpok Nabi. Na tadeungoe babah Nabi teubiet? Hana. Na takalon buet Nabi geupeubuet? Hana. Ha, na pernah tadeungoe pengakuan Nabi? Hana. Hana. Cuman, troh bak geutanyoe melalui peurawi-peurawi. Maka, meuna teuk nyang dhaif, pakon? Ureuëng riwayat hana gét. Ha, meuna teuk nyang makdzub, pakon? Ureuëng riwayat hana timang. Ya. Ya. Adakala kon ureuëng riwayat nyang hana timang, lafai nyang diriwayat hana gét pah. Ya, kadangkala dhaifnya kalon keupada matan, kadangkala dhaifnya kalon keupada si rawi, kadangkala makdzub, kadangkala maudhu, kadangkala matruk. Nyan mamandum meukumat dengan matan yang diriwayatkan oleh orang dan si perawinya, karena kon langsung bak babah na. Ya, adak meulangsong tadeungoe bak babah Nabi, nyan nyang iteubiet nyan wajéb patéh. Ha, nyang iteubiet bak babah Nabi hana nyang salah, mandum beutôi. Ya. Bacut, Abi. Iban. Bunoe Nabi gobnyan sebagai abdun. Ya. Artinya hamba yang beribadat. Miseue na leubeh nyang leubeh bak tingkat abdun dong nyang ék teucapai, ék capai lé manusia, Abi. Sehingga gobnyan hana trok lé bak tingkat payah-payah ibadat gitu. Boh pané. Nyang ka bau bangai sagai. Kon beuna pri, kon pri artinya meunoe ka terlepas daripada ibadat. Oh, nyan ka hana kon nyan. Nyan meunoe jih asai jih. Kiban. Meunoe. Baik, kamoe na sigoe-goe meunan. Lam Quran, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ya. Sembah olehmu akan Tuhanmu, sehingga datang kepadamu yakin. Iboh makna lé ureuëng boh, yakin itu yakin até. Artinya, menurut mereka nyang boh, meunyoe kana dalam até keuyakinan nyang kuat, nyan masa beribadat ka abéh. Karena hatta nyan ghayah. Ha, ghayah, nan masa ka abéh. Ka. Alheuh nyan dikuatkan dengan tutoe ulama. Kheun ulama, ulama tasawuf. "Man balagha ma'rifatan sakata anhu taklifu." Soe nyang ka troh bak makrifah, niscaya gugur daripadanya taklif. Iboh makna taklif, huköm taklifiah. Maka soe nyang ka troh bak martabat makrifah, hana lé keunong ngon huköm taklifiah. Wajéb hana lé keunong, hareuem hana lé keunong, makruh hana lé keunong, sunat hana lé keunong. Nyan kheun mereka. Maka mupré teutek tok. Meunyoe ka troh bak martabat makrifah. Nyan kheun mereka. Nyan geutuléh lé ureuëng nyang tuléh di dalam I'tiraful Jasus Inqilabi, pengakuan sidroe orientalis Inggris. Ya, kheun mereka, ya, makna yang seperti itu sengaja oleh orientalis itu, ya, membuat makna yang lagée nyan dari lafaz Quran dan perkataan ulama karena ingin menyesatkan orang-orang muslim yang awam, orang-orang muslim yang bodoh, ingin disesatkan. Maka asal pemahaman yang demikian itu dari orientalis yang ingin merusakkan ureuëng Islam. Mereka munafik, pura-pura Islam, sebenarnya tidak Islam. Model seunok uroe nyoe jameun di Aceh, Doktor Sinut. Nyan ka geutuléh dalam Ittihafus Sadatul Muttaqin bahwa makna yang geumaksud oleh ulama yang mengatakan "Man balagha ma'rifatan sakata anhu taklifu", ya, makna yang geumaksud kon huköm taklifiah, tapi maknanya, ya, makna lughawi. Artinya, ureuëng nyang makrifah, mereka hana merasa berat di dalam melaksanakan perintah dan menjauhkan larangan. Hana meunyium brat. Pakon? Karena mereka mendapatkan kelezatan pada ibadatnya. Ya, hana rasa brat, maka makin le ibadat, makin mangat. Makin le, makin mangat. Mereka sudah mendapatkan buahnya, hasilnya dari ibadatnya, didapatkan kelezatan. Maka hana rasa brat, nyan makna jih kon gugur daripada huköm taklifiah. Adapun ayat Quran, "Hatta ya'tiyakal yakin", yakin nyan makna jih maté. Ya, beribadatlah kamu menyembah Allah hingga datang kepadamu maté, ka maté ka abéh. Teuma kon hana ureuëng maté beudôh jak seumayang. Ha, nyan lagée nyan. Maka hana meusidroe pun nyang gugur ibadat keucuali ureuëng pungo. Abi meunoe tadi, ureuëng nyang ka maté berarti hana wajéb lé ibadat, ka teuingat saboh meunoe. Na teungku geupeugah meunoe, apabila sidroe ureuëng meuninggai bak 26 Ramadhan, nyan peuet uroe teuk wajéb geuqada lé keuluwarga geuh, peue keuh lé aneuëk ataupun lé peurumoh geuh. Nyan wajéb geuqada nyan, kareuna nyan na puasa peuet uroe teuk nyang gohlom abéh, nyang awai that meuninggai. Maka puasa mantong seumayang that jai. Ka sabab meuninggai masalah puasa nyoe bi. Kan man lam puasa nyan hana seumayang. Nah, tapi jih mungkin hana geupeugah. Nyang keu kana salah. Karena salah pun peugah ma. Nyang meuninggai 26 abi nyan berarti peuet uroe payah qada lé. Boh pane na. Hana gudé pu qada. Soe qada? Kan geupeugah teungku. Pane na. Kan bak qada puasa mantong di seumayang tu. Di seumayang ada peugah abi. Mungkin meunoe kana meunyoe puasa, jeuet jipeulaku lé ureuëng laén, Abi, meunyoe seumayang kan hanjeuet. Kon meuhana wajéb ubé peulaku. Kon saban ni cit. Seumayang kon ibadat badaniyah cit. Kon saban cit ngon puasa. Man kibai kada lé gob. Man na goe kada lé Imam Zuhri, pada palaéh kana. Tadong di ateueh nyan aju na payah kada, hana kada wajéb gohlom. Ha, ka abéh umu. Karena singoh huköm singoh, pane huköm uroe nyoe. Puasa singoh kan kon puasa uroe nyoe. Kon. Berarti na pendapat laén berarti nyang geuyue qada. Kon, kon geuyue qada peuet uroe nyan. Nyan droe pih ka talôn peugah nyoe. Ya, meunyoe na puasa thon-thon nyang ka likot tinggai. Kan na pendapat laén. Ah, na, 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 kon. Ka, meuwatée gohlom itamong. Meunyo ka itamong watée, ya, gohlom teuntée payah. Ya, payah qada. Miseue contoh, inoe hat gohlom taseumayang Isya. Isya ka itamong ka bunoe ka. Inoe hat gohlom taseumayang Isya. Siat teuk poh 12 troh malek mawöt, maté teuh. Reuncana seumayang Isya puasa. Ha, nyan na geutuntut seumayang Isya nyan? Hana, ka na reuncana bunoe bi. Ah, hana, hana geutuntut. Berarti ka gohlom neupeubuet. Bi ka hana geutuntut. Hana dosa apabila kana dalam até, ha, jazam untuk peubuet. Ha, peubuet lam watée, puasa ka mantong watée. Maka 12 ka troh malek mawöt, peubuet. Tapi nyan bunoe nyan beutôi-beutôi ya, bi, tuan tanyong nyang qada peuet uroe tu. Hana, hana payah. Lagi yang menyampaikan tiap-tiap barang yang disuruh akan dia, dengan menyampaikan akan dia daripada Tuhan yang memiliki sekalian alam. Ya, Rasul itu, Muhammad itu Rasul Allah yang disuruh oleh Allah akannya menyampaikan syariat yang disuruh sampaikan. Geusampaikan lé Nabi peue atra nyang geuyue. Nyang hana geuyue, nyang hana geuyue hana geupeugah. Nyang hana geuyue peugah, walau lé Nabi ka geuteupeue, hana geupeugah bak geutanyoe. Ha, miseue contoh kiamat, geuteupeue Nabi. Meunyoe hana geuteupeue, kiban geupeugah lé Nabi, antara lôn dan kiamat lagée nyoe. Meunyoe hana geuteupeue, kiban geupeugah. Antara lôn dan kiamat sangat dekat. Lagée nyoe. Teuntée geuteupeue. Ha, teuma na geupeugah awak teungoh pajan? Hana. Pakon hana geupeugah? Hana geuyue. Hana geuyue peugah, hana geuyue peugah. Nyang geupeugah bak tanyoe, peue atra nyang geuyue peugah. Nyang hana geuyue peugah, hana geupeugah. Ha, dan nyang Nabi peugah nyan kon daripada dirinya, tapi nyang Nabi peugah itu daripada Tuhannya. Apa yang disampaikan oleh Nabi itu daripada Allah, kon daripada dirinya. Nyan ban. Ka. Maka tapahami daripada nyang ka lheueh geuseubut nyan bahwa perbuatan Nabi, pekerjaan Nabi, perkataan Nabi berputar antara dua perkara, meukon wajéb, sunat. Meukon wajéb, sunat. Ya, buet Nabi, tutoe Nabi berputar antara dua perkara. Meukon wajéb, sunat. Meunyoe meunan, hana teujadi padanya maksiet. Hana teujadi padanya makruh. Hana teujadi padanya mubah dari sekira-kira mubah. Hana teujadi mubah dari sekira-kira mubah. Tapi, kalau Nabi mengerjakan mubah, dari sekira-kira dia itu wasilah bagi taat, maka mubah itu pun taat. Nyan ban. Berarti Nabi hana geupeugah khém tiga pi, Abi? Kiban? Hana geupeugah khém tiga pi mun. Ah, khém nyang kon ibadat, nyang hana jeuet keu ibadat na. Mungkin nyoe nyang jeuet keu ibadat na. Contoh jih Nabi. Hai tersenyum bukan Nabi. Kan tutoe Nabi nyang jeuet keu khém teuh. Tutoe Nabi nyang jeuet keu khém ureueng. Ah, karena cit watèe geujak sidroe ureueng inong tuha bak Nabi, kheun ureueng inong nyan, "Ya Rasulullah, neumeudoa lôn peutamong syeuruga." Kheun lé Nabi, "Ureueng tuha hana lam syeuruga." Ah, mangat khém weueh di ureueng inong nyan. Ya, watèe ka weueh geupeugah meunoe. Jadi dalam syeuruga hana nyang tuha. Toh lam syeuruga mandum gadis. Mandum muda-muda. Ha, umu sekitar 30, 40. Walaupun watèe ka maté teuh ka utok. Ha, pi watèe geubangkét teungoh geupasoe lam syeuruga, geupeumuda keumbali. Ha, nyan ka meukra jih. Meukra, tapi nyoe. Meukra Nabi nyoe. Tapi meukra weueh Nabi nyang ka meukra khém. Kiban? Meukra weueh nyan. Meukra weueh karena salah tamuphom. Ha, i Nabi toh bak geumeukra lagèe buet. Geutanyoe watèe tameukra ka lagèe buet. Nabi lagèe buet watèe geumeukra. Lam syeuruga hana ureueng tuha memang nyoe. Memang nyoe. Ka abéh nyan. Wa usalli wa usallimu ala asyrafil mursalina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syafi'il mudnibin, dan aku mengucap salawat dan aku mengucap salam atas yang terlebih mulia daripada segala rasul, yaitu penghulu kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mengsyafaat ia bagi segala orang yang berdosa pada hari kiamat. Ya, artinya, ya Allah, doa ya. Ya Allah, berikan rahmat dan berikan kesejahteraan. Ya. Nyan makna, wa usalli wa usallimu maknanya Allahumma salli wa sallim. Ya Allah, berikan akan rahmat dan berikan kesejahteraan atas semulia-mulia segala rasul. Ha, meunyoe ngon rasul paling mulia Muhammad, deungon nyang laén daripada nabi umat leubeh lom. Ha, bahkan Muhammad itu sangat mulia, lebih mulia mutlakan. Muhammad itu semulia-mulia makhluk Allah secara mutlak. Ya. Yaitu semulia-mulia segala rasul, penghulu kami. Ya, sayyidina. Jadi geukheun keu Nabi Sayyid. Karena droe geuh di Nabi na mengatakan dirinya Sayyid, "Ana sayyidu waladi Adam." Lôn Sayyid bagi aneuk Adam. La fakhra, hana ambong nyoe peugah lé buet. Kheun Nabi, la fakhra, hana ambong. Biet-biet. Ana sayyidu waladi Adam. Lôn pang ulée aneuk Adam. Jadi Nabi sendiri mengatakan dirinya Sayyid, maka menyebutkan Sayyid kepada Nabi itu warid. Maka jeuet mengatakan Nabi itu Sayyid, Sayyidina. Cuman Sayyid nyan boh makna le macam. Ya, keu Nabi geukheun Sayyid karena menilik kepada pengikutnya yang amat banyak. Ya, Sayyid nyan dari sada, sada yasudu sauda. Wée. Ha, mam nyoe sada yasudu sauda ka itam makna. Ha, itam. Ha, itam. Man saudah inong itam. Oh. Ya. Sada yasudu. Ya, sauda. Sawada dengan wai itam. Ya, jadi geukheun keu Nabi Sayyidun mengingat kepada jumlah pengikutnya amat sangat banyak. Tanyong lé ureueng, ramé ureueng jak, cukup jai, tiep takalon itam, ya, kayém nyan. Ya, tiep takalon itam kuyuh. Ya, dah je putéh. Ya. Nyan ban. Na geupakèk maula, geuboh makna pangulèe cit. Nyan meunyoe maula geukalon sisi, ha, Nabi sangat memperhatikan, peduli kepada umat. Maka geukheun maula. Ha, geukalon rot sisi pengikutnya amat banyak, geukheun sayyidun. Geukalon rot sisi Nabi sangat peduli dan sangat menghiraukan umatnya, geukheun maula. Nyan, pang ulèe geutanyoe. Nya, geutanyoe toh, hai geutanyoe umat geuh. Teuma umat, nya, nyang kafé ka umat Nabi cit. Nyang Islam, umat Nabi cit. Teuma nyang geumaksud inoe bandua atau saboh? Menurut tempatnya pada makam doa, ya, maka nyang geumaksud ureueng beriman. Geutanyoe artinya geutanyoe nyang mukmin. Ya, na lôn kafé. Ya, namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mensyafaat ia, memberi bantuan, ya, mensyafaatkan bagi segala orang yang berdosa. Nyang toh, nyang mukmin. Nah, mendapatkan syafaat Nabi bak uroe kiamat. Ka, teuma na gob bak awai Baqarah. Peugah hana syafaat nyan. Hana nyang hana idin. Hana bantuan. Hana bantuan uroe kiamat. Kecuali peue atra nyang tamé keudroe, nyang keunan atra, nyang keunyan atra nyang na. Hana bak nyang hana idin. Bak nyang na idin Allah, na. Ya. Contoh, Abi, bak nyang hana idin? Hai kafé, hana idin. Hana bantuan, mak. Padahal umat keucil, Abi. Ah, umat keucil. Hana idin. Ya, keu ureueng mukmin na idin. Maka Nabi mensyafaatkan akan ureueng nyang beriman. Ka, nyan wajéb taiktikadkan, tayakini bahwa ada syafaat, ha, pada hari kiamat. Keu soe nyang diizinkan oleh Allah. Siapa yang diizinkan mensyafaatkan, ureueng nyan nyang jeuet syafaat. Siapa yang diizinkan untuk disyafaatkan, itulah yang disyafaatkan. Meskipun hana geutem seulaweuet, Abi. Ha? Hana geutem seulaweuet. Maksudnya, Nabi. Beumiman, beumiman, tapi meuseulaweuet, oh. Ya, ya. Oh, syafaat namanya. Oh. Ya, keu meurumpok hom. Teuma nyang geumeujanji lé Nabi kon ureueng nyang, ha, jeumot ingat keu Nabi, jeumot meuseulaweuet keu Nabi. Nyan nyang geumeujanji. Ha, ma nyang laén, nyang laén ho. Ha. Nyoe beu-o lom, ka. Tham gob lom. Ha. Hai, peukiban cara. Lheueh droe maksiet, tamah maksiet lom ngon tham gob. Beu-o droe ka saboh bab. Nyan tham gob, boh bab teuk. Ka habéh nyan. Bôk putra na plét nyan. Ha. Peue man takheun lom? Oh, takheun ju lom. Wa ba'du. Adapun kemudian daripada itu, maka lagi akan berkata oleh hamba yang fakir ilallahi ta'ala. Ha, lagi akan berkata oleh sidroe hamba yang fakir, yang selalu berhajat kepada Allah Ta'ala. Teuma na hamba nyang hana berhajat? Hana, mandum. Nyang na peue cit? Nyang na hana ithée droe. Nyang na hana ithée droe berhajat. Ipike hana ipeureulée keu Tuhan. Maka geuyue seumayang han item. Han geubi maksiet, maksiet. Ya. Cuma jaweueb meunoe, Abi, ka terdahulu takdir, kiban? Kiban? Ka terdahulu takdir. Adak meudeh kaseb ngon maksiet nyang kana, ngon jaweueb nyan tamah maksiet saboh teuk. Keupeue teuh urusan buet Tuhan, ta urusan ka tadroe teuh. Ta Tuhan keupeue teuh urusan, la yus'alu amma yaf'alu. Ya, wa hum yus'alun. Tanyoe nyang hak ditanyakan. Ya. Keudeh-keudeh Allah Taala, bah nyang keudeh-keudeh, keudeh-keudeh, peue urusan tanyoe. Ha, hana geumeukunci bak geutanyoe. Ha. Ka. Mamandum hamba, mamandum makhluk berhajat kepada Allah Taala. Kon meuhat peungarang nyoe mantong. Cuman nyang le manusia hana rasa. Tidak merasa dirinya berhajat kepada Allah. Ya, pengarang ini sangat-sangat merasa berhajat kepada Allah, maka geukheun dirinya itu fakir, orang yang berhajat kepada Allah Taala. Ya, karena sangat mengharap bantuan daripada Allah. Keupeue? Untuk bisa menyelesaikan mengarang kitab ini. Ya. Ka, kebanyakan manusia hana rasa berhajat. Kon hana berhajat, hana rasa. Nyan ureueng mukmin. Meunyoe ureueng kafé kadang hana diakui. Tidak mengakui dia berhajat, padahal dia berhajat. Meunyoe ureueng beriman kon tidak mengakui, diakui dia berhajat, tapi tidak ingat. Tidak dirasa bahwa dianya berhajat kepada Allah Taala. Padahal tiap detik tanyoe tapeureulée kepada Allah, tapi tidaklah tiap detik hati ingat kepada Allah. Peureulée-peureulée keu Tuhan, tapi hana teuingat. Ya, nyan nyang ramé. Nyang ramé lagée nyan. Peureulée kepada Allah, peureulée. Na teuingat keu Allah? Hana. Ya, peureulée, peureulée, teuingat tan. Nyan namanya Zainul Abidin. Ya, anak Muhammad Al-Fatani, Fatani nanggroe. Ya. Fatani Thailand, ya? Ya, Thailand. Ghafarallahu li, geupeuamphon oleh Allah bagi lôn, wali walidayya, bagi dua mak ulôn, dan bagi sekalian ureueng muslim. Artinya, Allahummaghfirli. Walaupun geutuléh ghafarallahu li, maksudnya doa. Ya Allah, neupeuamphon lôn, neupeuamphon dua ureueng syik lôn, neupeuamphon sekalian orang muslim. Telah meminta akan daku oleh setengah saudaraku. Ya, keu gobnyan. Kheun Teungku Zainuddin. Ya, geulakée. Geulakée bak lôn oleh setengah saudara lôn. Nyoe geulakée memang geulakée ngon babah, atau geulakée geukalon halnya? Boleh jadi. Boleh jadi geulakée memang geujak ureueng bak gobnyan. Geujak peugah, "Hai Teungku, neupeugét saboh kitab keu kamoe. Kitab tauhid dalam bahasa Melayu, kareuna kamoe han jeuet bahasa Arab." Boleh jadi meunan, boleh jadi kon lagée nyan, cit hana meusidroe pih ureueng tukang jak. Tapi geukalon kondisi kehidupan masyarakat, ipeureulée kitab bahasa Melayu. Karena watée ilong kitab Arab tan jeuet. Ha, meubaca hana itu. Ha, maka ipeureulée. Maka halnya manusia menuntut, kalaupun lidahnya tak meminta. Lidahnya tak meminta, tapi keadaannya menunjukkan bahwa dia butuh. Ya, takalon kehidupan ureuëng lam masyarakat jinoe. Ya, hana ramé ureuëng nyang meulakée, tapi mandum ureuëng jipeureulée. Ha, mandum ureuëng jipeureulée iéleumé, tapi hana ramé ureuëng nyang tem, ha, jak mita iéleumé. Ya. Ka, jadi boleh jadi hal manusia, ha, geukalon mereka itu membutuhkan kitab nyoe. Aslahallahu li wa lahumul hala wasyana. Ha, nyoe doa. Jumlah mu'taradah. Nyang geumaksud keu doa. Telah membaiki oleh Allah Taala bagiku dan bagi mereka itu hal dan sya'an. Akan peue geulakée, akan bahwa aku suratkan, kutulis bagi mereka itu akan suatu kitab pada menyatakan ilmu usuluddin. Padahal aku terjemahkan daripada mukadimah Syekh Sanusi. Ya. Nyan ban permintaan kaum menyusun saboh kitab tauhid, ya, yang diterjemahkan daripada kitab Mukadimah Syekh Sanusi, serta kutambahkan atasnya daripada beberapa kalam syarahnya, ya, supaya bék panyang that. Ya, lheueh geuterjemah matan, kemudian geutuléh syarah bacut thoh dan hasyiahnya, supaya nyata maksud daripada kalam Syekh itu. Meunyoe hana syarah dan hana hasyiah, kadang-kadang hana tapahami. Maka peureulée syarah. Ya. Dan jikalau tiada aku ahli bagi yang demikian itu sekalipun, ya, nyoe merendahkan diri. Geupeugah, kalaupun lôn kon ureuëng nyang ahli. Ya. Tetapi iktimad aku kepada taufik Karimil Wahhab. Artinya berpegang aku kepada Allah yang memberi taufik. Ha, yang Allah itu Karim, lagi Allah itu Wahhab, amat banyak memberinya, dan Allah memberi tak mengharap balasannya. Taufiqu Karimu atau Karimi, ya? Karimi. Taufik, ha, Karimi. Artinya taufik Allah yang, ha, Karim. Lagi Allah itu Wahhab. Ha, Karim, Maha Mulia. Artinya memberi tanpa mengharap balas. Wahhab itu amat sangat banyak memberinya. Taufik itu, peue makna taufik? Taufik dua boh. Dua boh pendapat. Saboh pendapat makna taufik, ha, iqdarun ala taat, membuat kesanggupan di atas taat. Saboh teuk taufik itu iradatut taat. Bandua beutôi. Ma beda jih? Meunyoe taufik iradatut taat, taufik itu sifat zat. Meunyoe taufik iqdarun ala taat, taufik itu sifat fi'il. Ka, bedanya meunyoe sifat fi'il baru, meunyoe sifat zat kadim. Ya, ban. Wa ma taufiqi illa billahil aliyil azim, artinya tiada beroleh taufik aku melainkan dengan Allah yang Ali lagi Azim. Nyan, tiada beroleh taufik aku, artinya tidak akan mampu aku menyusun akan kitab ini kecuali dengan diberikan kemampuan oleh Allah yang Maha Tinggi lagi yang Maha Besar. Nah. Di karang kitab Bu Taat, ya, Abi? Bu Taat. Menyusun kitab Bu Taat. Kemudian tabloe kitab taat cit. Nah, lheueh nyan ta-eu kitab taat cit. Lheueh nyan tabeuet kitab taat cit. Maka hana rugoe. Hana rugoe meunyoe na tabloe sapo-sapo. Lheueh tabloe tamé. Lheueh nyan ta-eu. Kana ibadat mata. Eu kitab ibadat mata. Deungoe ibadat punyueng. Taseumiké kana ibadat até. Ya. Nyan ban ka le-le ibadat. Ma meunyoe hana kitab, ka tinggai saboh, hana ibadat mata, hana soe eu. Hana peue eu. Nah. Kiban? Heeh. Ka. Iktimad aku kepada taufik Karimil Wahab bagi jalan yang shawab, jalan yang benar. Ya, wa ma taufiqi illa billahil aliyil azim, artinya tiada beroleh taufik aku melainkan dengan Allah yang Ali lagi Azim. Mudah-mudahan dibukakan oleh Allah Taala akan dadaku bagi demikian itu. Karena bahwasanya mukaddimah Syekh Sanusi itu, dan jika adalah ia kecil jirimnya sekalipun, sangat besar ilmunya. Nyan ban. Ka, menurut bahasa nyang geutuléh, menurut bahasa nyang geutuléh, awai geupeugah khutubah. Nyang dudoe baru tuléh kitab. Nah, awai khutubah geutuléh. Menurut bahasa nyang geuseubut. Nah, lagée nyan. Ka, kemudian pakon kitab Matan Sanusi, Mukaddimah Syekh Sanusi nyang geupiléh? Karena walau kitab nyan ubit, tetapi ilmu nyang na di dalam sangat-sangat besar. Kitab hana panyang, asoe jih luwah. Lagi yang mengandung atas sekalian akaid, serta dilebih beberapa fawaid, faedah-faedah. Ya, kitab jirém jih ubit. Ha, tuk tapai mudah. Meunyoe tatem. Meunyoe tatem matan jih hana panyang watée tapeusaho. Ha, nyoe panyang terjemahan. Ha, geutamah ngon syarah. Meunyoe tapeusaho matan hana panyang. Ya, karena ureuëng jameun geuringkas. Geupeuringkas, geupeuringkas, geupeuringkas. Seuhabéh-habéh ringkas. Óh lheueh nyan syarah. Ha, keupeue geupeuringkas, nyak mudah tapai. Keupeue geusyarah, nyak jeuet tapahami atra nyang ka geuringkas nyan. Meunyoe hana geusyarah, ha, ék tapaham, ka geubuliet tinggai ék cok. Maka tagliet-gliet hai tem deuh. Karena item tinoe ék. Ha, deuh. Ya. Ka, keringkasan itu, ha, syar'i. Ha, karena kheun Nabi, "Bu'istu bi jawami'il kalam." Dibangkitkan akan daku oleh Allah dengan jawami' kalam. Artinya kalam ék tapi makna jih sangat luas. Ya, maka ulama-ulama awai, ha, cukup galak mereka bak meringkas, bak peugét ikhtisar, peugét rangkuman untuk mudah dihafal. Kemudian geusyarah untuk bisa dipaham. Ha. Dan karena demikian itu adalah ia terlebih elok, ia mukaddimah Syekh Sanusi terlebih elok daripada segala yang ditaklif, yang disusun orang pada tauhid, dan terlebih sucinya daripada hampa. Ya, artinya hana nyang hana faedah. Beu nyang disebut di dalam hana nyang kosong. Per kalimat ada makna, ada faedah. Dan ta'qid, hana di dalamnya ta'qid yang berbelit-belit hana. Istimewa pula orang yang mengarang akan dia itu wali Allah. Istimewa po jih Imam Sanusi nyan aulia. Dengan tiada syak, hana ragu, memang nyoe waliullah. Ya, kon wali nan ni, wali bit-bit. Ha, ladôm wali kheun, tapi kon wali. Waliullah nan ni. Saban lagée Habib, Habib nan ni. Kana ureuëng nan Habib, tapi kon Habib. Habib nan. Nan jih Habib, tapi kon keturunan Nabi. Ha, maka Habib nan. Gelong. Lôn ka sufi nan. Nan sufi pi ka ulama sufi. Ha, namanya sufi. Dan namanya Muhammad, anak Yusuf As-Sanusi Al-Hasani, nama bangsanya. Yang dinamakan dia kitab itu Ummul Barahin, artinya ibu segala dalil, ma segala dalil-dalil, yang mengandung ia atas sekalian aqaid, telah ridha Allah akan muallifnya, dan dijadikan akan syurga itu akan tempat ketetapannya. Nyan doa. Ya Allah, beuneuridha pengarangnya dan beuneubi tempat tinggalnya besok di dalam syurga. Nyan ban. Ka. Dan aku namakan terjemahanku ini dengan Aqidatun Najin fi Ilmi Usuluddin. Artinya, iktikad segala orang yang kelepasan, lepas dari pane, dari sesat dan bid'ah. Ha, jadi iktikad nyang na di dalam kitab nyoe kon iktikad sesat, kon iktikad, sumber jih Quran dan hadis, kalaupun hana geutuléh. Kalaupun hana geutuléh ayat, kalaupun hana geutuléh hadis, sifeut 20 nyang geupeurunoe di sinoe, sumbernya Quran dan hadis. Ya, inan geucok dari Quran, dari hadis. Walaupun taseutôt lafai hana teumé. Mukhalafatuhu lil hawadith. Na lafai nyan lam Quran? Boh pane. Tapi makna dari mukhalafatuhu lil hawadith nyan na deh. Na. Jadi makna nyang geucok ideh geupeugét lafai jih lagèe nyoe. Makna ideh geucok. Ha. Makna laisa kamitslihi syai'un, makna walam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, makna na inan. Ha, kemudian, ha, geuseubut lafaz nyang laén. Ha. Nyan ban. Kalaupun taseutôt lafai hana teumé, tapi makna dari lafaz itu ada. Ka, maka asoe di dalam kitab nyoe kon bid'ah dan isi di dalamnya bukan sesat. Pada menyatakan ilmu usuluddin, ka habéh, maka sekarang aku masuk pada yang dimaksud. Nyoe ka mulai tamong di dalam kitab Syekh Bi'aunil Malikil Ma'bud, ha, dengan bantuan Allah, ha, yang memiliki sesuatu, yang memiliki sekalian alam, lagi Allah yang hak disembah. Maka aku kata, dan dengan Allah jua beroleh taufik. Kata Syekh Sanusi, "Bismillahirrahmanirrahim." Ya, baru kau terjemah. Memulai ia akan mukaddimahnya, ha, ia soe, ia Imam Sanusi. Geupeuphon mukaddimah, ya, dengan bismillah, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Teuma pakon geumulai dengan bismillah? Ya, keu peugangan putra soe yue? Jaweueb, karena mengikut ia dengan Quran yang amat mulia. Yang pertama, geuikot Quran. Karena dalam Quran, Quran itu dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maka kitab juga geumulai dengan bismillah karena geuikot Al-Quran dan karena mengamalkan dengan hadis Nabi. Ya, jadi dua boh lafai. Quran ikot, hadis Nabi diamalkan. Pat beda, meunoe lam Quran hana geuyue, lam hadis geuyue. Nah, maka Quran mengikut, hadis menjunjung tinggi. Nah, imtisalan, mengamalkan. Dalam hadis geuyue oleh Nabi memulai sesuatu dengan bismillah. Dalam Quran na geuyue? Hana, nyang na susunan Quran. Ha, geumulai dengan bismillah. Maka taseutôt pakiban susunan Quran lagée nyan. Ha, taseutôt. Ha, jadi kon karena geuyue, geuyue imum. Ha, ikot imum. Teuh geurukuk keu imum, ka hana geupeugah makmum. Ha, hana geuyue ka rukuk, hana. Jadi tanyoe taseutôt keu nyan, taikot keu nyan, kiban geupeubuet. Ha, meunan tapeubuet. Ha, nyoe keu nyan cit. Mulai surat dengan bismillah. Ya. Ya. Karena dalam Quran dimulainya dengan bismillah. Mulai surat Al-Fatihah ngon bismillah. Surat ikeue nyan bismillah cit. Mandum surat geumulai dengan kecuali Taubat. Ya, nyan nyang hana. Laén mandum na. Man bismillah nyan khilaf. Na pendapat ubena bismillah pada awal surat itu adalah bahagian dari surat. Ubena bismillah nyang na bak awai surat kon hanya bak Fatihah. Ha, na pendapat itu mamandum awal surat. Ha, itu bahagian dari ayat. Ha, na pendapat kon. Ha, sampai tu bak bismillah, bak Fatihah, na pendapat kon. Dalam mazhab tanyoe, bak bismillah itu, ha, ayat Fatihah dari sekira-kira amal. Kon ayat Fatihah dari sekira-kira iktikad. Ha, Bismillahirrahmanirrahim nyang na bak Fatihah. Ha, dalam mazhab tanyoe Syafi'i, itu ayat Fatihah dari sekira-kira amalan. Tapi kon ayat Fatihah dari sekira-kira keyakinan, iktikadan. Nyan ban. Kiban mafhumnya, Bi? Ha? Kiban mafhumnya? Mafhum jih, bismillah bak awai Fatihah hana wajéb taiktikeuet. Nyan ayat Fatihah. Tapi wajéb taamai, wajéb tapeubuet, wajéb tabaca nyan sebagai saboh ayat dari Fatihah. Amalan wajéb. Itu ayat pertama. Iktikeuet hana wajéb. Karena khilaf. Karena iktikeuet bab jih kon bab khilaf. Nyang wajéb taiktikeuet, nyang ijma. Nyoe meunan meusti taikot ureueng nyang hana baca bismillah nyan, jeuet, Di? Jeuet, meunyoe jeuet tu, meunyoe han jeuet, ha. Hai meunyoe jeuet teumpat taikot, jeuet. Meunyoe han jeuet teumpat taikot, ha, han jeuet. Miseu contoh jeuet maka jeuet kiban. Hai taminah geutanyoe juara mazhab ureueng nyan. Taminah geutanyoe juara mazhab Malik. Ya, maka dah sesuai juga nyan. Tentang tu taminah tadi. Nyan keu inan bak seumayang. Bak seumayang jih inan taminah. Walaupun apa laén hana taminah. Ka jeuet. Atau kon meunan, taikot gobnyan hideh di Masjidil Haram. Atau di Masjid Nabawi. Nah, na upu. Walaupun dia hana taminah mazhab. Walaupun dia hana taminah. Nah, masalah. Ya. Tapi meunyoe hinoe payah minah, Di. Meunyoe hinoe payah taminah. Ya, taikot gobnyan. Meunyoe gobnyan ureueng mazhab nyan. Nyoe nyang yo teuka meunan. Ya, iji hana mazhab. Kaya biasa nyoe bagi tengok Abi minah awaknyan, Abi. Ya, kaya minah macam ni teupeu. Nyang le ni teupeu. Katanya pun mazhab, kamoe hana mazhab, kamoe ureueng ikot Nabi. Ya, pikir ureueng mazhab, kau ureueng ikot Nabi.